leh k'a chiˇ mvuh la hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ paw hk'oˆ ve ha paw-oˬ, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. Nawˬ g'a suh taˇ sheˍ ve lehˬ, awˬ suhˍ ngaˬ htaꞈ tcuh taˇ sheˍ. Ngaˬ meh paˍ htaꞈ meh piˇ leh, daꞈ la geh la piˇ-oˬ meh. Laꞈ sheh te ve paˍ teˇ hpaˍ, nawˬ htaꞈ caˇ tuˬ te maˇ g'a. Ngaˬ hk'a ma ceuˬ caˇ ve htawˇ, meh g'uiˬ yaˇ la maˇ jaˇ htawˇ, venˇbaˆ bvuhꞈ tuˬ te maˇ g'a. Nawˬ ceuˬ tiˉ k'oˆ piˇ peuˬ yaˇ, laꞈ sheh hk'aw te chi maˇ cawˬ. Laꞈ ka htaˇ tiˉ g'a caˇ bawˬ, awˬ k'oˆ tiˉ veuꞈ k'aˇ feuˍ laˇ. Ngaˬ hui caˇ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ, chaꞈ chi leh g'uiˬ tuˬ lawˬ laˇ. Htaˇ hk'aw maˇ g'a htaˇ tcuh haˍ, shaˍ chi leh haꞈ shaˍ leh htaˇ, ngaˬ meh shiˍ awˬ leh ve htaˇ, nawˬ mvuhˇ miˬ lo g'a laˇ piˇ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ htaꞈ hpfuhˆ maˍ piˇ. Ngaˬ paw hk'oˆ ve ha paw-oˬ, nawˬ hk'aw ngaˬ htaꞈ maˍ piˇ-oˆ. K'aˉ mvuhˇ naˍ baꞈ 191, 191 maˬ. k'awꞈ k'a taˉ leh, ngaˬ hui bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 279 maˬ, 279 maˬ. Yeˍsuˆ tiˉ laꞈ ka g'a taˆ ve 279 maˬ. Chi htaꞈ k'a peuˬ htaˇ, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ taˍ te k'ai tuˬ yoˬ. Shiˍ htaˇ shiˍ piˇ kaˇ piˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. สวัสดีครับ. G'uiˬsha bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Ngaˬ hui ha lehˬ ha k'a yaꞈ nyi G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ teˇ pawˆ k'awꞈ jiˇ loꞈ la leh G'uiˬsha htaꞈ oˉ k'oˍ pui bon lawˬ ve awˬ yanˇ a hkaw anˬ k'o g'a G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ htaˇ ngaˬ hui ceˇ maˬ viˉ awˬ hk'aw lo ca gaˬ la puiˉ ca yaꞈ la ca chehˇ la ve laˇ awˬ yanˇ cawˬ law k'o, bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo bon lawˬ la tuˬ awˬ pon yehˬ miˉ hpaw taˍ ve yoˬ tehꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi sha g'uˇ bon lawˬ hpehˇ peuˬ taˉ hk'awꞈ nawˉ awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ k'o hk'e leh, na shehˉ yehˬ suhˉ taˆ kuiˬ lo bon lawˬ la tuˬ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kuˬ laˇ ve yoˬ ce. Na shehˉ yehˬ suhˉ taˆ kuiˬ bon lawˬ la tuˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kuˬ laˇ pa laˇ ve yoˬ ce. Awˇ naˍ liꞈ hkawehˇ le. Hk'e htaˇ, hk'e law k'o yaꞈ nyi hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ laˇ tuˬ awˬ pon, Luˇ shiˍ yaˇ miˇ Nawˉ Viˇ-oˬ le. Luˇ shiˍ yaˇ miˇ Nawˉ Viˇ-oˬ 24 hk'awꞈ biˇ ve awˬ pon dawˇ nawˇ leh bon g'a lawˬ laˇ ce. Leuˉ leh yawˇ kanˉ te chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw G'uiˬsha sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ tuˬ le. Dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo bon g'a lawˬ laˇ tehꞈ k'oˆ leh, hpu taˇ g'a taˇ taˍ laˇ peuˬ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui hk'a peuˬ peuˬ bon lawˬ paˍ teˇ g'aˇ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw bon lawˬ laˇ tuˬ shiˍ laˇ ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ hpu G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ. Bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve htaꞈ ngaˬ hui taˍ te k'ai tuˬ yoˬ le. Chi teˇ hkui taˍ uiˍ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo chaw hk'a peu-eˬ tuˬ huˉ laˇ sheˍ. Ngaˬ bon kuˬ hkawˇ teˇ tawn yaw tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ k'a meuˬ leh naˍ baꞈ 179 htaꞈ teˇ geh k'a leh chiˇ mvuh tuˬ yoˬ le. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 11, ka naˉ ehˉ 29. Awˬ lawn k'o, hk'aˬ ve teˇ g'aˇ maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ awˬ to htaꞈ maˇ pehˬ maˇ fuiˍ g'a leh, caˇ ve dawˬ ve k'o, a shu yawˇ awˬ to awˬ hk'oˆ ciˍ yanˍ ve gaˬ la tuˬ yawˇ caˇ ve dawˬ ve yoˬ. Teˇ hkui Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ yoˬ. Chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˆ yan te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ tuˬ dawˬ tuˬ teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beˬ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ hk'a piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve liꞈ htaꞈ teˇ geh, k'a muiˬ liꞈ htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ le. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430, k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 430 awˬ hk'aw lo cawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ awˉ lawˉ peu teˇ taw g'aw tuˬ yoˬ. Teˇ te leh hiˉ hk'a geh ngaˬ hui teˇ geh awˬ moˍ lonˉ g'aw tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh, Awˬ pa Yaˇ hpu leh Awˬ ha hpu awˬ meh awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ tuˬ peuˬ ve pa taw, chi beuꞈ ngaˬ hui teˇ geh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo awˬ moˍ teˇ moˍ tiˉ hpehꞈ leh, teˇ geh ha lehˬ ha k'a ka tiꞈ shaˉ caˆ chi hk'e hkanˍ ve yoˬ. Haꞈ pehnˇ ve awˬ hk'aw lo puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ geh bon yehˬ taˆ leh, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh leh bon lawˬ htaˇ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ lawn jehˬ daꞈ htaˇ maˇ k'oˆ, ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ htaꞈ te tuˬ, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ ve awˬ viˉ awˬ nyi hk'a peu-eˬ geh cawˇ daꞈ uiˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e ngaˬ te tuˬ yoˬ. G'uiˬsha naˬ htaꞈ ka laˇ ve pa taw, yawˇ geh awˬ bon g'a ve teˇ hpaˍ yawˇ htaꞈ tanˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e, yawˇ ve kanˉ awˬ pon ngaˬ k'awꞈ taˇ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le G'uiˬsha ve Liꞈ hpu htaꞈ g'aw leh bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo, Awˬ ha hpu ngaˬ htaꞈ sheh k'ai laˇ ve hk'e ngaˬ te k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ hui htaꞈ ngaˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ leh, teˇ nyi le le teˇ geh bon lawˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ hui htaꞈ maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e, G'uiˬsha ve ha lehˬ ve bon hkawˇ maˍ piˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve hk'a peu-eˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ maˇ keunˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ ngaˬ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ ngaˬ k'ai tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ laˇ tuˬ ve bon hkawˇ Hpiˇliˆ. Teˇ geh nyi ma teˇ shiˍ tiˉ taˍ leh, G'uiˬsha geh bon lawˬ-a veuˬ. Co co taiˍ taiˍ teꞈ chehˇ leh, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ kuˬ yaˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, leuˉ leh ngaˬ hui teˇ geh nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te tuˬ awˬ pon ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve awˬ pon bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw cawˬ ve Caˇ laˇ iˉ maˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ geh teˇ geh yaꞈ nyi nawˬ ve mehˆ g'uˇ suhˍ hawˉ lo ngaˬ hui nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ, nawˬ geh lawˬ hkawˇ tuˬ leuˉ leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na leh teˇ nyi peuˬ teˇ nyi a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui co ha hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ leh, nawˬ htaꞈ caˉ daꞈ k'aw daꞈ ve awˬ g'aˇ cawˬ la hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, nawˬ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ yuˬ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh maˇ peuˬ. Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui awˬ bon chi hk'e g'a chehˇ ve htawˇ kaꞈ ngaˬ hui awˬ suhˍ awˬ shaˍ ve a loˍ hk'aˇ suh maˇ k'oˆ, awˬ pa awˬ kui chehˇ ve laiˉ ceuˬ uiˍ la mvuh la ve htaꞈ caˉ daꞈ leh maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ beˬ ve lawˇ ve yuˬ tiˍ taˍ laˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ sheˉ lai ve, shu htaꞈ venˇbaˆ taˍ ve, dawˇ zuhˬ gaˇ zuhˬ ve teˇ hpaˍ ngaˬ hui awˬ hk'aw maˇ cawˬ ve, tawˇ yaw shaˉ yaw ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ mehˆ hpfuhˇ laiˉ pawˆ g'a luˬ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ htaꞈ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ k'awꞈ nyi leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ shaˉ hawˉ ve tanˇ tuˬ hpehꞈ tuˬ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ. Awˬ pa bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui maˇ lawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ nawˬ shiˍ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui lawˬ tuˬ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn teˇ ceuˬ ngaˬ hui lawˬ gaˇ ve lehˬ, ngaˬ hui ve awˬ shaˍ ma hpehꞈ ve nawˉ ve yoˬ teˇ g'aˇ hpaˇ yaˇ ba hk'a dehꞈ hiˉ peuˬ leh Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi kuˉ hteꞈ hpawˇ lo kanˉ g'a te ve yoˬ. Yawˇ ve kanˉ te kuiˬ maˇ k'oˆ, yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ ponˬ taˉ ve 24 hk'awꞈ g'aw yuˬ sheh yuˬ piˇ ve hk'e le, yawˇ hk'e kuiˬ laˬ kuiˬ kanˉ te kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ htaꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ Awˬ pa-oˬ. Yawˇ g'a ve te ve teˇ ceuˬ le le, yawˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ le le, nawˬ awˬ bon hk'a biˇ naꞈ piˇ leh, awˬ pi awˬ e hpehꞈ ve ceˇ mehˍ hpaw chehˇ taˍ ve htawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ yawˇ hui awˬ pon hk'aˬ htaˇ kaꞈ ha lehˬ ve awˬ ceuˬ tawˆ la leh, ngaˬ hui ceˇ caˬ htawˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ pa taw leh awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ g'a ve ceˇ caˬ lonˉ k'awꞈ hpehꞈ g'a tuˬ htawˇ kaꞈ yaˇ miˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ nawˬ yehˇ piˇ-oˆ. G'uˇ suhˍ hpawˇ yawˇ a shaꞈ teꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a te ve teˇ ceuˬ le le nawˬ ceh tiˉ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a piˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui nawˬ ve k'aw jaw hk'oˆ lo laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ a hkawnˍ g'a ve hk'e le, ngaˬ hui hk'e le maˇ g'a ve ngaˬ hui awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ ve caˉ daꞈ chehˇ ve ngaˬ hui leuˉ leh ngaˬ hui tawˇ g'a ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ viˉ ma yaˇ paˍ lonˉ eˍ teˇ g'aˇ mawˬ jaˇ peuˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Bon yehˬ chi awˬ hk'aw lo laˬ leh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ laˬ maˇ g'a leh aˉ hk'aw lo g'a naˬ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo nawˬ a loˍ cawˇ ve law k'o, yawˇ kaꞈ awˬ meuˇ awˬ meuˇ k'awꞈ chehˇ sha la leh, laˬ tuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ geh teˇ geh nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui shiˍ taˍ ve hk'e le, ngaˬ hui ve Htaiˇ liˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ, awˬ hk'aw lo cawˬ ve ceˇ caˬ saˍ laꞈ htaꞈ taˍ leh awˬ moˍ yaˇ teˇ hpaˍ naˬ chehˇ ve kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Awˬ meh maˇ hteꞈ peuˬ ve htawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ le le awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ ve hk'e le, Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh k'awꞈ k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Yawˇ hui naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le teˇ g'aˇ ga daꞈ maˇ g'a ve htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ g'oˍ hpehꞈ ve hk'e le, yawˇ hui naˬ chehˇ ve loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ g'a awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, yawˇ hui caˇ ve dawˬ ve maˇ k'oˆ, g'a dawˬ ve naˆ tsuhˇ naˆ yaweh teˇ hpaˍ, g'a juˆ ve teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ caˉ leh, nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ piˇ tuˬ awˬ pon nawˬ htaꞈ lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Awˬ bon jaˇ leuˉ leh kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui Caˇ laˇ e maˇ htaꞈ nawˬ ha k'aˉ leh awˬ bon naꞈ laˇ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ, kanˉ te caˇ chehˇ ve, Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, g'a k'ai chehˇ g'a hiˇ chehˇ ve kaꞈ cawˬ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ laˬ tuˬ ve 15 nyi htaꞈ taˍ leh kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, liꞈ henˇ ve awˬ hk'awꞈ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'a k'awꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Awˬ pa e teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ gu taˍ hehˇ taˍ tuˬ yoˬ. Veuꞈ ve k'aˇ ve ชุดยูนิฟอร์ม teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, ชุดนักเรียน teˇ hpaˍ, นักศึกษา teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ g'a vuiˬ tuˬ yoˬ. Awˬ pa-oˬ, yehˬ k'a teˇ maˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, Awˬ pa-oˬ, nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ chehˇ ve hk'e le, yawˇ hui loˍ chehˇ ve awˬ bon teˇ hpaˍ htawˇ htawˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ k'awꞈ naꞈ piˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ maˍ yiˍ ca kuiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ piˇ leh, Awˬ pa-oˬ, teˇ nyi k'o daꞈ jaˇ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ kanˉ te shehˍ ma hpehꞈ leh, mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon cawˬ leh leuˉ leh, Awˬ pa ngaˬ hui nawˬ ve kanˉ te shehˍ hpaˇ te shehˍ hpaˇ awˬ pon htawˇ kaꞈ yawˇ hui teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ k'awꞈ ga g'a hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ yawˇ hui htaꞈ nawˬ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ k'awꞈ htehꞈ k'awꞈ law piˇ-oˆ. Awˬ pa-oˬ, yaꞈ nyi shehˆ ceuˬ teˇ ceuˬ ngaˬ hui k'awꞈ lawˬ gaˇ ve leh, Awˬ pa-oˬ, miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo dawˇ haˍ gaˇ haˍ ve, maꞈ g'aˇ hteꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ ve, ponˬ taˉ ve awˬ yanˇ k'o, Europe hpawˇ lo Russia leh Ukraine teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ ve yoˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ leh Palestine teˇ hpaˍ bawˆ daꞈ ve yoˬ. Awˬ pa awˬ shaˍ kehˉ leuˉ leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo k'awꞈ gaˬ la chehˇ ve, ngaˬ hui ma mvuhˇmiˬ htawˇ kaꞈ g'aˇ hteꞈ shuˍ shaꞈ chehˇ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, ceh kehˉ leuˉ leh kaꞈ India leh Pakistan htawˇ kaꞈ hpawˇ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ bawˆ daꞈ tuˬ hehnˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a kaˇ htaˇ, Awˬ pa-oˬ, awˬ lawn chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui ca dawˇ nyi htaˇ ngaˬ hui dawˇ maˇ gaˬ. Yaꞈ hk'aˇ Awˬ pa nawˬ lehˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ shiˍ leh, teˇ ceuˬ le le htaꞈ nawˬ yuˬ tiˍ taˍ leh, gawˬ gaˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw cawˬ ve yoˬ. Nawˬ kanˇ paˆ uiˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve yoˬ. Awˬ pa-oˬ, nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aw lo maꞈ chi teˇ hpaˍ hpehꞈ chehˇ ve htawˇ kaꞈ gawˬ lehˬ ve awˬ hk'aw lo haˆ haˆ cawˇ daꞈ hui daꞈ hpehꞈ tuˬ, jeˬ daꞈ kuiˬ awˬ lawn htawˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ hoˉ te leh shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, maˇ cawˇ maˇ haw daꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ Awˬ pa ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ heuˆ la ve lehˬ, taˇ kaꞈ naˍ hk'aiˉ te ve mawˇ hawˇ jeˬ hawˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ pon kaꞈ heuˆ la kuiˬ maˇ jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa leuˉ leh kaꞈ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ maꞈ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ, Laˇ mvuhˇmiˬ, Htaiˇ mvuhˇmiˬ leh awˬ kaˍ awˬ nu mvuhˇmiˬ laiˉ mvuhˇmiˬ chehˇ ve teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ shiˍ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ haꞈ yuˬ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'awꞈ hpehꞈ la tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha lehˬ ve bon hkawˇ teˇ hpaˍ awˬ kawˍ teˇ maˬ le le teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ Awˬ pa-oˬ, nawˬ geh biˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ maˍ puiˉ hpehꞈ tuˬ, yawˇ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ k'awꞈ yehˇ piˇ sheˍ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ, Awˬ pa-oˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui bon hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ tuˬ ve awˬ pon htawˇ kaꞈ Awˬ pa nawˬ geh k'awꞈ chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve nyi ma teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ k'awꞈ hpaw leh, nawˬ ve tawˇ hkawˇ shaˉ hkawˇ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ haꞈ yuˬ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa-oˬ, awˬ hk'aˇ suh g'aꞈ te g'a leh, awˬ shiˍ awˬ nu nawꞈ la ve nawˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ teˇ hpaˍ awˬ hpehꞈ tuˬ htawˇ kaꞈ nawˬ ga laˇ-oˆ. Chi hk'e leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa-oˬ, ceˇ caˬ chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo kanˉ hk'a g'a gu k'ai chehˇ ve กรรมการ saˍ laꞈ Nawˬ hui htaꞈ taˍ leh teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ nawˬ geh biˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htaiˍ piˇ leh, ceuˇ caˬ chi awˬ hk'aw lo loˍ chehˇ ve teˇ hpaˍ vaiˇ chaweh ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ te g'a leh Awˬ pa-oˬ, chi hk'e leuˉ leh kaꞈ nawˬ ve kanˉ awˬ hk'aw lo k'awꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ yawˇ hui htaꞈ cuˇ yiˍ awˬ suhˉ awˬ suhˉ k'awꞈ htaiˍ piˇ-oˆ tehꞈ Awˬ pa nawˬ geh lawˬ hkawˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hk'a lawˬ hk'a hkawˇ ve awˬ bon chi teˇ hpaˍ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ leh laꞈ ka hk'oˆ lo hk'aˬ suh laˇ shehˍ hpaˇ Htaiˍ hk'awꞈ paˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh leh Awˬ pa geh lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Laˬ taˍ ve hpu taˇ htaꞈ teˇ geh shaw tuˬ yoˬ. Chi teˇ chiˉ hpu taˇ shaw laˇ tuˬ ve caˇ laˇ uiˍ maˆ yaˇ miˇ awˬ moˍ peuˬ ve teˇ yanˇ chi teˇ hkui hkawˉ yehˬ k'a leh chiˇ mvuh laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh hpu taˇ G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ uiˍ jaˇ leh, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ haꞈ jaˇ ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui htaꞈ miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve a hkaw aˬ g'a ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ nyi le le a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yehˇ tuˬ hpu shi maˇ mawˇ jeˬ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, chehˇ kuiˬ maˇ k'oˆ, nawˬ awˬ bon shinˉ naꞈ laˇ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ lehˬ maˇ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw lo k'ai kuiˬ la kuiˬ teˇ kaˬ le le awˬ hk'aw lo htawˇ nawˬ g'oˬ sheh yuˬ ponˬ laˇ ve awˬ pon nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ daꞈ jaˇ ve nawˬ ve bon nyi shinˉ nyi awˬ hk'aw lo nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ a shu yawˇ ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo g'a taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ leh nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve ceh tiˉ maˇ heˆ. Ngaˬ hui chi teˇ chiˉ lehˬ ngaˬ hui teˇ chi pun teˇ pun htawˇ ngaˬ hui nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo k'awꞈ yuˬ la leh taˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui g'a taˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo nawˬ bon shinˉ k'awꞈ caˇ leh naꞈ laˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le taˇ taˍ ve hpu taˇ chi teˇ hpaˍ lehˬ, nyi ma daꞈ kehˬ ve awˬ hk'aw lo taˇ taˍ ve hpu taˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ le le ve nyi ma htaꞈ htawˇ nawˬ ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo gu laˇ sheˍ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ yaꞈ nyi nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo taˇ taˍ ve taˇ tuˬ geh teˇ geh ngaˬ hui g'a taˇ taˍ peuˬ ve teˇ g'aˇ le le nyi ma awˬ to co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ htawˇ hpu taˇ geh teˇ geh chiˇ aꞈ leh lawˬ hkawˇ ve yoˬ mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ. Aˬmenˍ. K'a muiˬ liꞈ teˇ maˬ k'a leh chiˇ mvuh tuˬ ve k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 183 maˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui geh gaˬ la tuˬ ve, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53, Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53, ka naˉ ehˉ 4 te leh 5, liꞈ mehˆ hpu 455 awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui hkanˍ cawˇ ve naˬ ve gawˬ ve leh tuꞈ hkanˍ haˍ g'awˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ pfuhˇ ve yoˬ. Yawˇ oˇ hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, G'uiˬsha tcuhˍ yaˍ ve pa taw yoˬ tehꞈ ngaˬ hui dawˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui ve venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw g'a naˬ g'a gawˬ leh, shu jawꞈ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve yoˬ. Yawˇ oˇ ve teˇ hpaˍ htaꞈ hkanˍ ve pa taw, ngaˬ hui ponˬ ve chaw hpehꞈ la ve yoˬ. Shu jawꞈ ve htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ ve pa taw, ngaˬ hui na-e la ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ shiˉ gaˬ laˇ leh, ngaˬ hui pawehˇ cawˬ caˇ ve a gaˬ laˇ law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'a muiˬ liꞈ awˬ hk'aw cawˬ taˍ ve htaꞈ ngaˬ hui g'aw ve yoˬ. G'aw ve awˬ hk'aw hk'aˬ htaˇ kaꞈ g'aw laˇ k'o, nyi ma heuˆ leh nyi ma maˇ sha ve tawˇ cawˇ teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ le. Awˇ maˬ teˇ maˬ, awˇ pfuhˍ teˇ pfuhˍ, awˇ maˬ teˇ maˬ le. G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon ngaˬ hui g'a ve teˇ hpaˍ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e k'oˆ ve le. Ngaˬ hui yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e g'a taˇ ve k'oˆ leh, oˇ hk'e k'oˆ ve shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw oˇ hk'e cawˬ ve. Ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la leh k'awꞈ hpfuhˇ dawˇ nyi law k'o, G'uiˬsha maˇ ga laˇ law k'o, awˬ hk'e nawˬ ngaˬ hui ma a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chi awˬ bon k'oˆ ve teˇ ceuˬ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ k'o, G'uiˬsha mehˆ k'o te maˇ g'a. Hk'e law k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve teˇ hpaˍ ceh k'oˆ law k'o, teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ k'o, G'uiˬsha maˇ naꞈ laˇ ve, ngaˬ hui hk'a ngaˬ hui ca g'a ve le. บางสิ่งบางอย่างที่พระเจ้าอวยพร k'oˆ ve law k'o, มี ยังมีอีกบางสิ่งอะที่พระเจ้าไม่อวยพร G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o, maˇ naꞈ ve teˇ hpaˍ cawˬ sheˍ k'o, k'o G'uiˬsha ve awˬ bon maˇ heˆ law k'o, ngaˬ hui g'a hpehꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ kaꞈ maˇ cawˬ ve yoˬ. Htaꞈ ma te G'uiˬsha geh lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve ngaˬ hui g'a ve hk'a peu-eˬ, taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e hk'e chi hk'e k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, k'ai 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 le. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ k'oˆ ve, ngaˬ hui ma yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ hk'e le k'awꞈ taˇ ve k'o, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o hk'e leh, yaꞈ shawˉ awˬ caˉ ve awˬ bon naꞈ laˇ ve G'uiˬsha yaꞈ hk'aˇ mvuhˇ teˇ hkui hk'aˬ shehˆ caˇ tuˬ ve hk'e ceuˇ caˍ caˍ laˇ ve, a lehˬ, le, awˬ caˉ ve ceh teˇ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh ve, hk'aˬ shehˆ caˇ ve hk'e ceuˇ caˍ caˍ laˇ ve teˇ hpaˍ ceh k'oˆ ve tawˇ hkawˇ chi laˇ awˬ hkawˇ chi hk'a peu-eˬ ve maˇ toˆ ve pa taw leh le. Hk'e law k'o, hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'aw laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ ve le. G'uiˬsha maˇ ga laˇ leh G'uiˬsha awˬ bon maˇ piˇ laˇ k'o, ngaˬ hui teˇ ceuˬ kaꞈ g'a maˇ hpehꞈ k'o, hk'e ngaˬ hui teˇ ceuˬ le le g'a ve G'uiˬsha awˬ bon piˇ laˇ ve tiˉ yoˬ. Daꞈ ve maˇ daꞈ ve ngaˬ hui maˇ te yuˬ ve cawˬ hk'e, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve tiˉ yoˬ. Hk'e law G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ ve hk'a peu-eˬ, yawˇ htaꞈ taˇ kuiˬ taˇ cawˇ ve hk'e k'awꞈ taˇ k'oˆ law k'o hk'e leh na sha ve tawˇ hkawˇ leh awˬ hk'e leh, a shu kaˇ kaꞈ k'ai k'ai ve tawˇ hkawˇ le mehˆ law k'o teˇ hpaˍ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh Hkriꞈ yaˇ haꞈ jaˇ k'oˆ kaꞈ teˇ hpaˍ hpaˍ k'o awˬ bon maˇ naꞈ piˇ kaꞈ cawˬ sheˍ law vaˬ. Chi hk'e tawˆ la ve le. Maˇ cawˇ, maˇ cawˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, k'a muiˬ liꞈ hk'awꞈ nawˉ cawˬ laˇ leh tuˇ daꞈ tuˇ daꞈ ve le laˇ awˬ hkawˇ hk'a dehꞈ g'a g'aw leh, yaꞈ hk'aˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ maˬ chi awˬ gu laˇ cawˇ ve leh, teˇ maˬ cawˬ sheˍ k'oˆ ma hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi ma hk'aw k'aˉ ve, ngaˬ hui awˬ yanˇ g'a leh, naˬ uˉ g'a te daꞈ leh, a hkaw aˬ kanˇ paˆ cawˬ law k'o kaꞈ te cawˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui ve Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu chi teˇ pawˆ k'awꞈ gu yaˇ gaˬ-oˬ k'o, ngaˬ hui ve Laˇ hoˍ ve liꞈ hpu chi teˇ pawˆ k'awꞈ gu yaˇ gaˬ-oˬ. Maˇ daꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve le. Laˇ hoˍ liꞈ hk'a dehꞈ te leh ngaˬ hui ma Laˇ hoˍ hkawˇ hk'a dehꞈ te leh g'aw hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ, liꞈ hpu awˬ hk'aw laiˉ ceuˬ cawˬ, ngaˬ hui nyi leh awˬ hk'e leh maˇ hawˍ ve le. Maˇ cawˇ ve hk'e le ve awˬ ceuˬ cawˬ ve chi, gu cawˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ ka chi awˬ le awˬ hkuiˉ toˇ ve teˇ maˬ ceh yawˇ to yaꞈ laˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, Jawˇmawˇ G'uiˬsha awˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ law k'o hk'e leh, ngaˬ awˬ hk'e leh yawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha awˬ hk'e leh oˇ hehˉ pawˆ hk'aw ngaˬ ve yawˬ hawˉ chehˇ ve k'o, tawˇ hkawˇ chi ve le. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ law k'o, ngaˬ awˬ yawˬ shehˍ hpaˇ G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh, ngaˬ ve yawˬ hawˉ paˍ ceh, เป็นคนเลี้ยงแกะ le. พระเจ้าเป็นคนเลี้ยงแกะของเราอะ G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'o, ngaˬ ve yawˬ ha G'uiˬsha hawˉ chehˇ ve k'o, a lo tawˇ hkawˇ chi ve hk'aˬ nyiˇ pawˆ g'a kaˇ laˇ kaꞈ nyi ma hk'aw heuˆ jaˇ le. G'uiˬsha ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh maˇ heˆ awˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ yawˬ hawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ yawˇ hawˉ ve k'oˆ ve yoˬ. Hk'e k'o, ngaˬ hui ma ve liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve yoˬ. G'uiˬsha ngaˬ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ leh kuˇ ehˍ te leh g'aˇ hteꞈ k'oˆ chehˇ ve yoˬ. A lo lo G'uiˬsha kehˉ kaꞈ ngaˬ hui uiˍ jaˇ ve k'o Hkriꞈ yaˇ chi le. G'uiˬsha hk'e leh ngaˬ hui hk'e ceh maˇ uiˍ ve k'o, awˬ lawn k'o G'uiˬsha ngaˬ hui ve yawˬ shehˍ hpaˇ ceh law. Lehˬ chi hk'e k'oˆ gaˇ ve Liꞈ hpu awˬ hk'aw cawˬ ve tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ k'awꞈ gu leh te cawˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve yoˬ hehˉ tehꞈ, nyi ma hk'aw g'aˇ hteꞈ heuˆ la chehˇ ve le. Hk'e laiˉ ceuˬ cawˬ sheˍ, oˇ ve tawˇ hkawˇ tawˇ cawˆ teˇ hpaˍ le, maˇ hteˇ leh awˬ hk'e leh, maˇ heˆ heˆ hk'e le le ca k'ai ve awˬ ceuˬ cawˬ ve. Chi pa taw chi ve chi awˬ hk'e leh nyi ma hk'aw heuˆ ve awˬ ceuˬ le. Yaꞈ sheh htaˇ ngaˬ hui k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ ha shehˆ chi g'aw ve awˬ hk'aw lo kaꞈ oˇ ve teˇ maˬ loꞈ la leh hk'e k'o chi ve kaꞈ teˇ geh chehˇ leh, ngaˬ hui k'awꞈ dawˇ nyi tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ hehˉ tehꞈ k'oˆ leh awˬ hkuiˉ puiˍ tawˇ chi hk'e yaw laˇ gaˇ ve le. Teˇ g'aˇ le le a shu tuˬ naˉ hk'e law k'o ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve taˇ k'oˆ loˬ. G'uiˬsha lehˬ yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ yawˬ hawˉ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ kaꞈ k'oˆ leh ngaˬ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Oˇ hk'e k'o hk'e leh G'uiˬsha ngaˬ hui ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha ngaˬ hui maˇ ve yawˬ hawˉ shehˍ hpaˇ ceh hpehꞈ law k'o ngaˬ hui ve awˬ ceˬ ceh hpehꞈ ve le. Hk'e teˇ geh bon laˬ. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ daꞈ kehˬ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ htawˇ kaꞈ, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo maˇ keunˍ leh venˇbaˆ uiˍ jaˇ ve miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ nawˬ haꞈ jaˇ ve pa taw, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ ponˬ tuˬ awˬ pon nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo hpehˇ laˇ leh, hpehˇ peuˬ laˇ leh ngaˬ hui awˬ pon laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh laˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ te taˍ peuˬ ve kanˉ htaꞈ hk'a nyi mawˬ hk'a shiˍ leh yonˍ leh haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tcuh laˇ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ g'a tuˬ nawˬ ngaˬ hui htaꞈ yaw laˇ taˍ ve, ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˇ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ g'uiˬ hk'aw tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ. Daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu tawˇ pawˍ gaˇ pawˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui nyi ma awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu kanˉ te laˇ-oˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ k'oˆ ve yaw ve aꞈ kehˉ kaꞈ leuˉ leh nawˬ shiˍ tcuh gaˇ ve, nawˬ kaˇ tcuh gaˇ ve, nawˬ hpehꞈ tcuh gaˇ ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ yaw laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na g'a leh nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui chehˇ ve pa taw, nawˬ nyi hk'aˇ suh ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ leh nawˬ htaꞈ ceh awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ ha pa teˇ pawˆ ngaˬ hui pawehˇ ca awˬ caˇ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui caˇ laˇ maˇ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ te chehˇ ve yoˬ le. Awˬ lawn teˇ shiˉ law k'o, chi hk'e pa taw leh pawehˇ ca awˬ caˇ ve k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve awˬ hk'e leh, awˬ yanˇ gaˬ law k'o hk'e leh ca caˇ la ve iˉ kaˆ tuˬ law k'o pawehˇ ca ceh ca caˇ kuiˬ aˉ k'o peuˬ aˉ ve hpehꞈ aˉ ve ceh ngaˬ hui chi hk'e te dawˇ ve le. Leh awˬ yaꞈ sheh 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ 11 awˬ hk'aw ngaˬ hui ca k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, oˇ kaˬ lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve, Pawˇluꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ laˇ ve chaw, maˇ fuiˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ maˇ fuiˍ maˇ pehˬ daꞈ g'a leh ngaˬ hui caˇ ve law k'o kaꞈ, ngaˬ hui awˬ to luˬ tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve pa taw leh chaw laiˉ g'aˇ g'a suh k'ai peuˬ tehꞈ kaꞈ oˇ kaˬ lo k'oˆ a ve le. Hk'e law k'o hk'e leh, maˇ htiˇ maˇ htaw lehˬ maˇ hkawˇ maˇ ha, ca mui caˇ keu la ve, chi pa taw leh awˬ leh meuˇ ngaˬ hui maˇ bon luˬ tuˬ k'awꞈ hpehꞈ ve k'oˆ ve law k'o hk'e leh, oˇ kawˆ tuˬ cawˬ le chi awˬ hk'e leh, hpehꞈ g'a law k'o hk'e leh loˆ leh kaꞈ maˇ caˇ ve a daꞈ le laˇ. Ngaˬ hui luˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ la puiˉ law k'o kaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ pawˆ chi hk'e ca dawˇ la puiˉ a le. Ngaˬ hui a yiˇ maˇ te law k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ a yiˇ te law k'o, nawˬ fuiˍ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to htaꞈ fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ maˇ g'a leh nawˬ caˇ ve law k'o nawˬ awˬ to luˬ tuˬ te ve tehꞈ k'oˆ ve leh, chi hk'e le ve pa taw leh chaw teˇ hpaˍ g'a suh k'ai peuˬ tehꞈ k'oˆ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui k'awꞈ g'aw nyi law k'o hk'e leh, a dawˇ nyi tuˬ cawˬ ve le. Chi hk'a pa taw a ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui a aˬ htoꞈ ma gaˬ la g'a ve le. Pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ pon aˬ htoꞈ ma awˬ bon cawˬ ve le. Aˬ htoꞈ ma te leh pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi ngaˬ hui g'a te ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaꞈ nyi Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 4 ngaˬ awˬ tehˬ k'oˆ k'o hk'e leh ngaˬ hui taˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, ka naˉ uiˍ ve 53 ka naˉ 1 te leh 12 hk'a gaˬ ca g'aw nyi kaꞈ hpehꞈ a le. Yaꞈ hk'aˇ teˇ hkui dawˇ nyi gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, 4 leh 5 ve aꞈ ceh ngaˬ hui nyi a. Ngaˬ hui pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ chi htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nawˇ leh te k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw ngaˬ hui k'awꞈ nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, hkaoˍmonˇ peꞈ laˇ leh awˬ chi ve ngaˬ ve awˬ shaˍ yoˬ tehꞈ k'oˆ ve le. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ ve awˬ shaˍ g'a tzuhꞈ g'a naˬ ve tehꞈ k'oˆ ve. Chi htaꞈ pa taw leh choˬ kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o hk'e leh, ngaˬ hui awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ awˬ pon Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ laˇ ve law. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to g'a luˬ g'a sheˆ ve chi hk'aˬ hk'e te leh awˬ g'a luˬ g'a sheˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve law k'o hk'e leh, Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 awˬ hk'aw lo teˇ pawˆ k'awꞈ k'oꞈ e gaˇ. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 3 leh ka naˉ ehˉ 16, 17 awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, yaˇ miˇ htaꞈ htawˇ, nawˬ yaˇ hu htaˇ tuꞈ ve hkanˍ ve teˇ ceuˬ leh, yaˇ paˍ paw, yaˇ paw htaˇ naˬ ve teˇ ceuˬ ngaˬ maˇ la piˇ lawˬ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ, nawˬ ve awˬ hpawˇ geh nawˬ zuhꞈ gaˇ tuˬ sheˍ leh, yawˇ ve hkawˇ htaꞈ nawˬ g'a na yuˬ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ hkuiˉ puiˍ le ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ 16 chi hk'aˬ hk'e k'oˆ le tehꞈ k'oˆ law k'o, Eˇvaꞈ chi awˬ hk'aw leh G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh iˉ shiˍ oˇ ve htaꞈ caˇ ve pa taw, chi teˇ pawˆ G'uiˬsha yawˇ htaꞈ suhˉ jeˬ piˇ ve le. Nawˬ chi awˬ hk'aw leh ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve, maˇ na, ngaˬ taˇ caˇ k'oˆ ve iˉ shiˍ htaꞈ nawˬ maˇ na leh caˇ ve pa taw leh, nawˬ yaˇ hu leh yaˇ g'a paw la tuˬ yoˬ, g'a naˬ tuˬ yoˬ. Naˬ ve awˬ ceuˬ ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ la tcuh laˇ tuˬ yoˬ. Leh nawˬ yaˇ g'a paw ve pa taw leh, nawˬ naˬ jaˇ ve pa taw leh, nawˬ tuꞈ hkanˍ jaˇ. Chi hk'e te taw hpehꞈ k'oˆ kaꞈ, nawˬ htaꞈ ngaˬ hkui ve chaw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ le, nawˬ awˬ hpawˇ geh awˬ k'awꞈ chehˇ tuˬ ve nawˬ nyi ma cawˬ tuˬ sheˍ tehꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'aw leh Eˇvaꞈ chi hk'e k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Eˇvaꞈ iˉ shiˍ caˇ ve pa taw leh le G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, ka naˉ ehˉ 17 awˬ hk'aw, awˬ hkuiˉ puiˍ le ka naˉ uiˍ ve shehˆ ehˉ 17 awˬ hk'aw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'awꞈ k'oˆ le, Hawˉ hk'aˆ htaꞈ htawˇ, nawˬ lehˬ nawˬ miˇ ma hkawˇ na leh ngaˬ taˇ caˇ tehꞈ k'oˆ taˍ ve iˉ shiˍ htaꞈ caˇ ve pa taw, miˬguiˬ chi lehˬ nawˬ htaꞈ pa taw hkeu ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Nawˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ co-e g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui kanˉ g'aˇ hteꞈ g'a te chehˇ ve lehˬ, teˇ nyi le le kuiˬ sha-e te leh, shu hk'aˬ ma deˇ kuiˬ laˇ kaꞈ mehˆ g'uiˬ sho-e te leh, shu hk'aˬ ma deˇ kuiˬ laˇ kaꞈ meuˇ behˬ te leh kanˉ hkanˍ te chehˇ ve chi awˬ hk'aw leh, yaˇ miˇ ma hkawˇ na leh iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ ve G'uiˬsha caˇ ve pa taw leh le, kanˉ g'a hkanˍ te chehˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ ve. Ehˉ teˇ chi awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ le, aˉ chuˇ beuˇ teˇ hpaˍ leh mvuhꞈ teˇ hpaˍ nawˬ awˬ pon tawˆ la piˇ tuˬ yoˬ. Venˇbaˆ maˇ te G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ponˬ leuˉ leh iˉ shiˍ maˇ caˇ sheˍ htaˇ k'o, aˉ chuˇ beuˇ teˇ hpaˍ cawˬ maˇ k'oˆ le miˬguiˬ hk'oˆ a. Yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ hkuiˉ nu ma tcuhˉ k'o, heh puiˉ hk'aw ca g'uiˇ to maˇ hpehꞈ, hkuiˉ nu ma tcuhˉ k'o, aˉ poꞈ hk'a dehꞈ maˇ deh k'o, peuˬ taˇ hk'aw g'uiˇ to maˇ hpehꞈ, iˉ chu k'aˉ la iˉ chu gaˉ la ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh tawˆ la ve le. G'a hkanˍ te yoˬ. Suhˆ hpaꞈ hawˉ hpaꞈ htaꞈ ceh tiˉ nawˬ g'a caˇ tuˬ yoˬ. Nawˬ miˬguiˬ hk'oˆ lo k'awꞈ k'oꞈ-e htaˇ hk'a gaˬ, awˬ g'a caˇ tuˬ naˍ k'aˍ pui hk'oˆ lo kuiˬ maˇ maˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ lehˬ jeꞈ yuˬ te taˍ ve pa taw le, jeꞈ hk'aw g'a k'awꞈ sheh tuˬ yoˬ. Hk'e law k'o, k'oˆ gaˇ ve chi awˬ hk'aw leh, htoꞈ ma te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo ca hkanˍ suh la tuˬ loˍ ve le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh ngaˬ hui ve awˬ hpawˍ peꞈ lonˉ Aˍdanˍ Eˇvaꞈ iˉ shiˍ taˇ caˇ k'oˆ maˇ na ve, k'oˆ maˇ na leh caˇ ve pa taw leh venˇbaˆ chi ngaˬ hui geh lo gaˬ la ve k'o, Aˍdanˍ Eˇvaꞈ pa taw leh Aˍdanˍ Eˇvaꞈ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo te ve laˇ leh, teˇ co-e peuˬ teˇ co-e, teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ te ve laˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo venˇbaˆ cawˬ ve. Chi pa taw venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui kanˉ hkeuꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw ngaˬ hui g'a chehˇ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ-oˬ, chi beuꞈ venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leuˉ leh, Roˉmaꞈ ka naˉ uiˍ ve 6 maˬ 23 awˬ hk'aw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ k'o, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ lehˬ suh ve teˇ ceuˬ ceh yoˬ. Shehˆ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo k'o, chaw teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ te pa taw G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a maˇ miˬ k'o, hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ cawˬ ve, venˇbaˆ cawˬ ve pa taw g'a suh tuˬ ve g'a luˬ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui naˬ ve gawˬ ve g'a hkanˍ chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a tuꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw, venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve deˇ deˇ yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, chi htaꞈ pa taw leh chaw kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 awˬ hk'aw, G'uiˬsha ka tiꞈ piˇ laˇ ve Iˉsaˍyaˆ teˇ caˉ te leh, prophet hkawˇ yaw leh k'oˆ laˇ taˍ ve, oˇ htaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ paw la sheˍ g'uˇ suhˍ kaꞈ, G'uiˬsha k'oˆ laˇ piˇ laˇ ve prophet hkawˇ, G'uiˬsha ve ka tiꞈ tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui nyi htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ shaiˍ laˇ peuˬ-oˬ. Ngaˬ hui g'a naˬ g'a gawˬ tuˬ ve awˬ hpfuhˇ yawˇ shaiˍ laˇ peuˬ-oˬ. Hk'aˬ hk'e te shaiˍ laˇ ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ shu hpeh yuˬ ve teˇ haˉ, shu suhˉ jeˬ ve teˇ yanˇ hk'aˬ hk'e te ve le. Hpeh jawꞈ ve le. Jawꞈ keu piˇ ve suhˍ kaꞈ pehˇ chiˇ beuˆ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ ha k'awꞈ te ve le. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ ha k'awꞈ te laˇ ve hk'aw ngaˬ hui nyi kaꞈ nyi ma naˉ le. Yeˍsuˆ htaꞈ shu teh jawꞈ laˇ ve suhˍ kaꞈ pehˇ te leh awˬ suhˍ kaꞈ ba te leh po htoˇ awˬ shaˍ kaꞈ hk'aw e tzuhꞈ ve, oˇ hk'e ceh ceh ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ ve, oˇ ve chi a htoꞈ ma pa taw leh venˇbaˆ ve g'aˇ hpu, venˇbaˆ ve g'aˇ hpu chi oˇ hk'e ceh ceh g'a hkanˍ tuˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le na g'a cawˇ ve chaw, venˇbaˆ chaw caˉ leh taˇ k'awꞈ te loˬ. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hpehˇ laˇ k'o caˉ leh taˇ k'awꞈ te loˬ. Awˬ lawn k'o venˇbaˆ ve kanˇ paˆ k'oˆ ve chaw hk'e leh kawˆ tuˬ cawˬ maˇ jaˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shaˍ tzuhꞈ e htaˇ hk'a gaˬ shu jawꞈ keu piˇ ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ shaˍ tzuhꞈ e htaˇ hk'a gaˬ yawˇ hkanˍ yuˬ ve htaꞈ pa taw leh, yaꞈ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo naˬ ve gawˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh g'a naˬ chehˇ ve g'a gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chaw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ to tzuhꞈ e ve awˬ shaˍ tzuhꞈ e ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve naˬ kuiˬ awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ yawˇ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw haꞈ shaˉ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to awˬ hk'aw lo ngaˬ hui haꞈ shaˉ laˇ ve. Hk'e law k'o hk'e leh, venˇbaˆ pa taw leh g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve hui ve le, hui ve hkui ve awˬ ceuˬ chi ve teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh htaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve keu sheh htaꞈ shu cuˇ htaꞈ keu ve yoˬ. Oˇ ve chi k'oˆ gaˇ ve chi kanˇ paˆ, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkui ve, venˇbaˆ ve kanˇ paˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, g'a hui ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve laꞈ sheh, yawˇ ve keu sheh htaꞈ hk'aw hkanˍ yuˬ k'ai laˇ peuˬ tehꞈ ngaˬ hui a chi hk'e hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve yoˬ. Chi pa taw leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve yoˬ k'oˆ ve pa taw leh hk'e leh, Hkriꞈ yaˇ hpehꞈ laˇ leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw yoˬ a laˇ k'o, kanˉ maˇ te caˇ k'oˆ ve laˇ maˇ heˆ le. Kanˉ awˬ g'a te caˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo le. Aˍdanˍ Eˇvaꞈ Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ htaˇ, iˉ shiˍ maˇ caˇ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha yawˇ maˇ Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ leh, te kuiˬ te cawˇ ve, hpehꞈ kuiˬ hpehꞈ cawˇ ve awˬ ceuˬ awˬ vuiˬ piˇ a ve cawˬ ve le. Yawˇ maˇ g'a te ve, to nuˇ to shaˆ awˬ meh meh ve, oˇ hko hk'aw chehˇ leh teˇ ceuˬ le le yawˇ g'a nyi a, g'a nyi ve, g'a kanˉ g'a te ve lo kaˬ lo g'a chehˇ ve, oˇ ve chi cawˬ ve chi pa taw leh, kanˉ maˇ g'a te-o teˇ pawˆ lehˬ, oˇ hk'e k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a tuꞈ hkanˍ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a huiˍ chehˇ ve, venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a hpehꞈ haˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Chaw kaˬ lo Iˉsaˍyaˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 53 le, ka naˉ ehˉ 50 awˬ hk'aw, maˇ maw maˇ maw k'o teˇ pawˆ ngaˬ hui g'aw leh ngaˬ hui dawˇ nyi chehˇ le. Ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh g'a hkanˍ ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la ve, ngaˬ huiˉ ma awˬ to awˬ hk'aw lo venˇbaˆ pa taw leh g'a luˬ g'a sheˆ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ ve law vaˬ tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ huiˉ ma hk'aˬ htaˆ kaꞈ maˇ maw maˇ maw teˇ pawˆ dawˇ nawˇ leh liꞈ hpu chi ve teˇ tawˇ htaꞈ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw lo cawˬ leh awˬ hk'e leh dawˇ nawˇ chehˇ tuˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ tuˬ ve awˬ ceuˬ loˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh awˬ hk'aw lo, laꞈ sheh laꞈ taw pehˇ a shu cuˇ htaꞈ leh keu sheh a shu cuˇ htaꞈ ve chi awˬ hk'e leh, kanˇ paˆ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ peuˬ. Hk'e k'o kanˇ paˆ oˇ ve chi a htoꞈ ma le. G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh chaw yaˇ hpaˍ leh Eˍdenˍ hko hk'aw chehˇ tcuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le le htaꞈ uˉ peunˍ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh G'uiˬsha chaw yaˇ kanˇ paˆ piˇ a ve k'o, yaꞈ hk'aˇ chi beuꞈ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ gaˬ la ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ le tehꞈ k'oˆ lo, chaw yaˇ chi awˬ hpaˍ ceˬ a ve awˬ hawˉ ceh g'a k'awꞈ chehˇ ve le. Hpaˍ taˍ ceˬ taˍ ve awˬ ceuˬ kanˇ paˆ awˬ hawˉ ceh g'a k'awꞈ chehˇ ve, shaˍ leuˉ leh hk'aˬ hk'e ceh ceh k'awꞈ k'ai sheˍ le tehꞈ k'oˆ lo k'o, neˇ haiˬ shaˍ taˍ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw awˬ hawˉ ceh ngaˬ hui g'a k'awꞈ chehˇ chehˇ ve. Chi ve chi ngaˬ hui chaw yaˇ le, venˇbaˆ te ve pa taw leh ngaˬ hui ve kanˇ paˆ mehˇ ve, ngaˬ hui ve kanˇ paˆ luˬ e ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ sheh a shu cuˇ htaꞈ leh keu sheh a shu cuˇ htaꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e k'oˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ lo, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ oˇ ve ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'awꞈ la law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ yuˬ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh laˇ ve chi ngaˬ hui sho peuˬ a ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui sho k'ai ve kanˇ paˆ oˇ ve htaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui hk'awꞈ laˇ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw Nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le chi kanˇ paˆ cawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aw, nawˬ hk'aˇ nawˬ awˬ to bon lawˬ ve awˬ hk'aw kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ g'a ve, nawˬ hk'aˇ nawˬ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ ga laˇ g'a ve, nawˬ ngaˬ huiˉ ma a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma kanˇ paˆ k'awꞈ hk'awꞈ laˇ ve, chi pa taw leh G'uiˬsha ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ ve kanˇ paˆ oˇ ve ngaˬ huiˉ ma yonˍ ve awˬ hk'aw ngaˬ hui yehˇ law k'o hk'e leh kanˇ paˆ oˇ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ Hkriꞈ yaˇ chi laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ chi hk'e le ve ngaˬ hui na maˇ g'a ve pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ ve le. Oˇ, laꞈ shawˍ g'a ve chaw ceh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ k'ai ve le. Laꞈ shawˍ g'a ve chaw g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca k'ai ve. Laꞈ shawˍ g'a ve chaw maˇ puiˉ maˇ g'a maˇ hpehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ hpehꞈ aˬ. Yaꞈ hk'aˇ shu laꞈ shawˍ g'a ve hk'e le nawˬ kaꞈ g'a hpehꞈ ve, shu kanˇ paˆ cawˬ ve hk'e le nawˬ kaꞈ cawˬ hpehꞈ ve le. Nawˬ nyi ma pfuhˇ leh nawˬ nyi ma cawˬ ve law k'o G'uiˬsha awˬ hk'aw laꞈ shawˍ k'oˆ ve pa taw a shu kaꞈ g'a hpehꞈ ve le. Hawˍ daꞈ ve keunˍ ve hk'aˇ suh nawˬ nyi ma cawˬ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw nawˬ heuˆ gaˇ ve nawˬ g'a gaˇ ve nyi ma cawˬ leh nawˬ g'a ca ve law k'o, G'uiˬsha chi nawˬ ngaˬ huiˉ ma piˇ laˇ g'a ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, yaꞈ nyi venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui a nyiˉ tiˍ laˇ ve pa taw, teˇ ceuˬ le le ngaˬ hui kawˆ jehˇ chehˇ ve, teˇ ceuˬ le le awˬ hawˉ ngaˬ hui g'a uˉ g'a chehˇ ve, uˉ peunˍ ve hawˉ ngaˬ hui g'a chehˇ chehˇ ve chi htaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw lo chehˇ laˇ haꞈ yuˬ ve law k'o, ngaˬ huiˉ ma chi ponˬ ve hpehˇ ve awˬ ceuˬ g'a peuˬ. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ gaˬ la hpehꞈ-oˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, taˇ leuˇ piˇ mehˍ le. Naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ, luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh, venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ tawˆ la ve. Chi pa taw leh venˇbaˆ pa taw leh hpehꞈ la ve law k'o hk'e leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'oˆ lo kanˇ paˆ cawˬ k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui chi awˬ hk'e leh, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hpehꞈ le. Zuhꞈ tu la leh oˉ k'oˍ muiˬ a laˇ k'o, yaꞈ nyi chi oˉ k'oˍ muiˬ jaˇ k'oˆ ma, naˬ gaˇ leh ngaˬ chi maˇ chehˇ sha leh k'o, nawˬ zuhꞈ tu la kaꞈ nawˬ ve nyi ma awˬ hk'aw nawˬ chi hk'e te yonˍ ve k'o, nawˬ naˬ gaˇ ve leh tehꞈ nawˬ yonˍ ve le. Naˬ gaˇ ve leh k'o naˬ ve ce yehˬ le. Yaꞈ nyi chi awˬ hk'e leh, teˇ nyi le le maˇ shuˍ k'oˆ ma, awˬ to chehˇ a chehˇ chawˇ k'ai k'oˆ ma, yaꞈ nyi chi hk'e naˆ tsuhˇ yehˬ g'a k'ai k'oˆ leh, nawˬ hk'aˇ nawˬ zuhꞈ tu la htaˇ kaꞈ chi hk'e te yonˍ law k'o, g'a k'ai ve yehˬ nawˬ yonˍ ve aˬ. Hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ngaˬ kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw ngaˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ pa taw, naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'e leh ngaˬ awˬ hk'aw lo kanˇ paˆ maˇ cawˬ. Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ hk'aw naˬ ve gawˬ ve gawˬ ve chehˇ haˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ k'ai tehꞈ k'oˆ leh, ngaˬ hui maˇ tu la leh ngaˬ hui maˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo chaw dawˇ chaw dawˇ oˇ dawˇ te laˇ htaˇ, htawˇ dawˇ nawˬ dawˇ te laˇ htaˇ, kanˇ paˆ chi hk'e le G'uiˬsha ngaˬ hui piˇ laˇ ve chi a yuˬ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh hk'aw chiˇ aꞈ leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve k'o, yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve. Yaꞈ hk'aˇ k'oˆ haˍ mehˍ le. Hpehꞈ laˇ ve chaw awˬ pon law k'o k'oˆ haˍ k'oˆ ma, chi hk'e hpehꞈ laˇ k'o naˬ jaw ve k'ai-o teˇ pawˆ teˇ kaꞈ oˇ ponˬ laˇ ve pa suhˍ ka hpfuhˇ laˬ jaw ve k'awꞈ g'awˬ keu ve le. Oˇ htaˇ kaꞈ chi hk'e k'ai laˇ leh chi hk'e k'ai ve k'oˆ ma k'oˆ leh hk'e k'ai-o ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, awˬ ceuˬ chi hk'e le ve teˇ hpaˍ awˬ hk'aw Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'oˆ lo maˇ cawˬ. Venˇbaˆ ve kanˇ paˆ hkui ve tuꞈ ve hkanˍ ve naˬ ve gawˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehˇ laˇ peuˬ k'oˆ ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui chi teˇ hkui teˇ hkui ca k'awꞈ g'awˆ hpfuhˇ guiˇ chehˇ ve hk'e le. Teˇ pawˆ k'awꞈ k'oˆ g'a shaˍ le. Meh naˬ hkuˬ hpawˇ kanˇ maˇ cawˬ maˇ sheˍ leh kanˇ ca taˍ veuˬ g'a htaˇ, kanˇ cawˬ paˍ teˇ g'aˇ hk'aw k'awꞈ e leh kanˇ g'aꞈ k'awꞈ e chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ heh hk'aw k'awꞈ la leh, hk'aˇ juˬ lo hk'aw mawˇ hk'a biˇ pfuhˇ k'awꞈ e chehˇ ve hk'aˇ yaˇ teˇ g'aˇ mawˬ ve k'o, ha lawˬ kaˇ ciˇ la k'o, hui cha sheˍ pa taw leh, aˉ hk'aw mawˇ pfuhˇ k'awꞈ e k'o heh a chaw kaˇ hk'aw ciˇ la k'o, kaˇ deh piˇ leh awˬ kaˇ hk'aw taˆ la ve k'o, kaˇ hk'aw taˆ la leh kaˇ hk'aw taˆ ciˇ la leh kaˇ g'aꞈ k'awꞈ e g'aꞈ k'ai g'aꞈ k'ai ve k'o, yawˇ kaˇ g'aꞈ paˍ chi co meh g'uiˇ hk'awꞈ nawˉ g'a nyi law le. Oˇ hk'awꞈ nawˉ awˬ shu laˬ maˇ laˬ ve g'a nyi, co nyi a nyi k'o meh, kaˇ hk'aw taˆ ciˇ a ve oˇ hpaˇ meh, hk'aˇ hpfuhˍ lo maˇ hpehˇ ci teˇ k'o ma pfuhˇ a sheˍ teˇ k'o ma kaˇ hk'aw ciˇ a kaꞈ le, g'a va leh hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ tiꞈ a sheˍ teˇ ve. Te yawˇ kaꞈ jehˇ jehˇ maˇ g'a, na maˇ g'a chi ma te chi hk'e te leh taˇ le yaꞈ k'aw jehˇ jehˇ sheˍ leh liꞈ miˉ hpaw na piˇ. K'aˇ nawˬ meh ma te hk'aˇ juˬ lo pfuhˇ a sheˍ le tehꞈ a yaꞈ k'oˆ piˇ leh, nawˬ kaˇ heh la hehˉ dawˇ leh, nawˬ kaˇ heh la hehˉ dawˇ leh, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ ve k'oˆ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ lawˬ paˉ-ehˍ te tcuh laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ mvuhˇ hpuiˇ-ehˍ te toˇ tcuh laˇ-oˬ ve, G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ kanˇ paˆ piˇ laˇ-oˬ ve, ha lehˬ ha k'a ngaˬ hui chehˇ tuˬ loˍ ve, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui ve nyi ma awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ chehˇ le. Naˬ hehˉ, chehˇ haˍ ve hehˉ, hpehꞈ haˍ ve hehˉ, ngaˬ awˬ to chi awˬ maˇ chehˇ sha puiˉ leh k'oˆ leh awˬ ceuˬ chi hk'e le teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ g'awˇ keu chehˇ sheˍ ve k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le. Chi hk'e ve pa taw leh ngaˬ hui chi awˬ hk'aˬ leh naˬ ve gawˬ ve venˇbaˆ ve kanˇ paˆ awˬ hawˉ ngaˬ hui chehˇ chehˇ sheˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ ve awˬ to hkanˍ yuˬ laˇ peuˬ. Yawˇ ve awˬ to hkanˍ pfuhˇ laˇ peuˬ. Yawˇ naˬ ve gawˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh nawˬ ngaˬ hui maˇ naˬ ve gawˬ ve htaꞈ na-e tuˬ awˬ pon, ponˬ laˇ tuˬ awˬ pon, yawˇ shu jawꞈ ve g'a hkanˍ ve chi awˬ hk'aˬ leh venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui maˇ g'a hkanˍ ve luˬ ve sheˆ ve naˬ ve gawˬ ve chi htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to hkanˍ yuˬ laˇ ve tehꞈ Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo Iˉsaˍyaˆ 53 awˬ 5 awˬ hk'aw lo chi hk'e k'oˆ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ le. Chi pa taw leh yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ te g'a htaˇ gaˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ to g'a tuꞈ g'a hkanˍ ve, laꞈ ka hk'oˆ lo a shaꞈ g'a sho ve, awˬ lawn k'o hk'aˬ leh venˇbaˆ ve g'aˇ hpfuhˇ awˬ hk'e suh ve teˇ ceuˬ ceh tiˉ cawˬ ve k'o pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ suh laˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ hui Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ peuˬ ve chi awˬ hk'aˬ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo loꞈ la awˬ lawn k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ laˇ ve kanˇ paˆ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a peuˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ-oˬ, pawehˇ ca awˬ caˇ ve awˬ yanˇ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ g'aˇ hteꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve, ngaˬ hui ve mehˆ hpfuhˇ shiˍ ha lehˬ ha k'a g'aˇ hteꞈ cawˬ cawˇ ve, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve kanˇ paˆ, aˬ htoꞈ ma pa haˉ cawˬ ve aˬ htoꞈ ma tuꞈ hkanˍ ve naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui hpehˇ taˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve, oˇ hk'e te ve law k'o hk'e leh, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve chi oˇ mawˬ ve. Teˇ pawˆ htaˇ, mvuhˇ miˬ teˇ kaˬ lo mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ceh k'o, muiˬ caˇ vaˇ caˇ yaˇ gaˬ awˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw leh oˇ maˇ hpehꞈ-oˬ le. Chi pa taw leh awˬ hk'e leh, hk'aˆ hk'aw ve chaw bon yaˇ hpehꞈ pa taw k'oˆ daꞈ ceh, ngaˬ hui chi ceh hk'aw muiˬ caˇ yaˇ gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ maˇ laˬ ve pa taw leh awˬ hk'e leh, mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ-a k'oˆ leh, jo lo dawˆ ve ce. Jo lo dawˆ leh hk'aˆ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ bon lawˬ ve naˇ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaˇ paˍ yehˉ teˇ g'aˇ cawˬ ceh k'o cawˬ kaꞈ hk'a dehꞈ ka laˬ ve, shu g'uiˬ ve ce. Awˬ teˇ nawˬ hk'e cawˬ ka laˬ ve le k'o, nawˬ mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ ve k'oˆ ve le. Mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ bon lawˬ k'o teˇ hkui k'o cawˬ g'a hk'awˆ k'awꞈ e tuˬ ve yoˬ k'oˆ ce. Yaˇ paˍ yehˉ oˇ ve chaw le, hk'e nawˬ cawˬ maˇ hk'awˆ hk'awˆ hk'aˬ hk'e te k'awꞈ e g'a mvuhˇ yeˬ laˬ k'o, yaˇ paˍ yehˉ oˇ ve chaw mvuhˇ yeˬ laˬ tuˬ G'uiˬsha geh bon lawˬ ve k'oˆ pa taw, yawˇ yonˍ ve chaw lawˬ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ yawˇ yonˍ ve pa taw, yawˇ ve yonˍ ve awˬ hk'aw te tawˆ la ve chaw cawˬ kaꞈ ka laˬ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ awˬ kaˍ awˬ nu ve chaw laꞈ feu laꞈ jaꞈ te laˬ ve le, laˬ tcuh laˇ tuˬ naˉ laˬ tuˬ laˇ shiˍ G'uiˬsha chaw k'o, haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ laiˉ pawˆ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ chi hk'e yoˬ. G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ ve chaw, yonˍ ve te tawˆ la ve taˇ heꞈ maˇ mawˬ. Ngaˬ lehˬ chehˇ sha ve k'oˆ mehˆ hpfuhˇ nyi nawˬ tiˉ-ehˍ miˬguiˬ teˇ peˇ peˇ kaꞈ pfuhˇ a ve hk'e le le, juˬ viˇ-ehˍ. G'uiˬsha ngaˬ ga laˇ tuˬ yoˬ k'oˆ ve chaw, tawˇ k'awꞈ yaw chehˇ ve, G'uiˬsha meh te la heˆ la te la heˆ nawˬ meh nawˬ ciˉ dawˇ a nyi oˇ ma shu a k'awꞈ k'oˆ chehˇ sheˍ ve. Yaˇ paˍ yehˉ hk'e le meuˇ yeˬ laˬ tuˬ ve lawˬ ve k'oˆ lo k'o, cawˬ hk'a dehꞈ kaˇ laꞈ. Yonˍ ve G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ ve aꞈ le, cawˬ hk'a dehꞈ kaˇ laꞈ. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw yonˍ ve k'oˆ lo k'o, Yeˍsuˆ ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ ve g'a ponˬ k'oˆ lo k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ ve chi awˬ hk'e le, yaˇ paˍ yehˉ cawˬ kaˇ laˬ ve hk'e le ngaˬ hui te k'oˆ chehˇ ve le. Ngaˬ hui ve taˇ heꞈ, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ chi hk'e te ve law k'o, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ ve hpehˇ ve, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve a shaꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo biˇ ve lawˬ ve ngaˬ hui maˬ awˬ pon te laˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ ngaˬ hui ve a shaꞈ awˬ hk'aw lo biˇ la hpehˇ la g'a ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, ngaˬ hui iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hk'aw chi taw taw maˇ te sheˍ le. Yaꞈ hk'aˇ shu teˇ kaꞈ teˇ ceuˬ ca awˬ hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ law k'o, pawehˇ ca awˬ caˇ ve chi ve htaꞈ te leh awˬ hk'e le, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo tawˆ la ve htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh ceh te le k'oˆ law k'o, naˬ chehˇ gawˬ chehˇ ve chaw awˬ pon shaˍ leuˉ leh awˬ hk'e le, maˇ le hpehꞈ leh awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ chehˇ ve awˬ pon kaꞈ, pawehˇ ca chi caˇ leh bon lawˬ leh G'uiˬsha laꞈ sheh awˬ hk'aw chiˇ aꞈ leh pawehˇ ca chi caˇ ve awˬ hk'aw awˬ leh meuˇ teˇ hk'ehꞈ hpehꞈ ve a naˬ kaꞈ G'uiˬsha k'awꞈ haꞈ shaˉ piˇ leh naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ k'awꞈ k'ai leh k'awꞈ ca tehˆ nyi kaꞈ, yawˇ ve a naˬ maˇ mawˬ leh G'uiˬsha hk'a peu-eˬ na-e piˇ ve htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, pawehˇ ca chi ve htaꞈ hpanˍ leh G'uiˬsha haꞈ shaˉ laˇ g'a ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e le Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ nawˬ caˇ leh dawˬ law k'o hk'e, yawˇ ve kanˇ paˆ nawˬ awˬ hk'aw lo la, nawˬ awˬ hk'aw chehˇ ve kanˇ paˆ tawˆ la laˇ k'o, nawˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ G'uiˬsha ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a ve. Ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh te ve law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw te ve law k'o, ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw caˇ ve law k'o, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a hpuˇ chehˇ ve pa haˉ, ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ G'uiˬsha Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, taˇ dawˇ yaꞈ piˇ le. Ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui ca te pfuhˇ veu laˇ ve law k'o hk'e leh, g'a pfuhˇ a ve mehˍ, g'a shaiˍ ve le ve chaw nawˬ ca te pfuhˇ laˇ ve pa taw leh, mvuhˇ cha k'aw k'o hk'e leh naˬ la ve shaˍ kaꞈ nawˬ mvuhˇ cha chehˇ cuˇ mvuhˇ cha teˇ k'awꞈ taiˍ law k'o oˇ ve awˬ naˬ ve le. Oˇ, G'uiˬsha nawˬ ngaˬ naˬ tcuh laˇ law taˇ k'oˆ, oˇ ve awˬ nawˬ hk'aˇ nawˬ te naˬ ve. Chi hk'e le ve awˬ ceuˬ law k'o chi hk'e le ve teˇ yanˇ le maˇ heˆ leh, ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ maˇ dawˇ maˇ gaˇ. Ngaˬ hui maˇ heuˆ, ngaˬ hui maˇ heuˆ, ngaˬ hui maˇ ca ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha a hkaw anˬ piˇ leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo hpehꞈ la chehˇ ve, hpehꞈ la tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ venˇbaˆ pa taw leh ngaˬ hui g'a hkanˍ chehˇ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ peuˬ. Chi pa taw leh yaꞈ nyi ngaˬ hui pawehˇ ca awˬ hk'aw lo loꞈ e ve teˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon te laˇ peuˬ ve chi htaꞈ dawˇ nawˇ leh G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh leh ngaˬ hui awˬ hk'aw lo biˇ la hpehꞈ la tuˬ ve htaꞈ ngaˬ hui yonˍ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui pawehˇ loꞈ e law k'o, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, ngaˬ hui venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a luˬ g'a sheˆ ve, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a suh tuˬ ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ hkanˍ suh laˇ peuˬ-oˬ. Nawˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yonˍ leh haꞈ yuˬ law k'o, awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ g'aˇ shehˍ hpaˇ nawˬ ngaˬ hui ma awˬ hk'aw lo chehˇ-oˬ. Awˬ ceuˬ chi g'aˇ shehˍ hpaˇ ngaˬ hui ma kanˇ paˆ piˇ laˇ peuˬ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui ma kanˇ paˆ chi htaꞈ yehˇ leh G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ tuˬ loˍ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi hk'e caˉ leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ piˇ taˉ laˇ ve pawehˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui k'oˆ loꞈ e veuˬ. Hkehˇ tuˬ peuˬ ve chaw law k'o, hk'a peu-eˬ bon yehˬ awˬ hk'aw lo meuˇ la sheˍ le. Ngaˬ hui bon yehˬ awˬ baˬ maˇ chiˇ tawˆ e leh, chi piˇ laˇ paˍ laꞈ sheh awˬ hk'aw ngaˬ hui hteˇ leh yuˬ sheˍ le. Teˇ caˉ k'awꞈ yuˬ piˇ ve kaꞈ taˇ te laˇ sheˍ tehꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ chi hk'e shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ hui caˇ chehˇ htaˇ, Yeˍsuˆ hkaoˍmonˇ htaꞈ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ leh yawˇ hkaoˍmonˇ htaꞈ hk'ehꞈ leh, awˬ laꞈ g'awˇ hui htaꞈ yawˇ piˇ leh k'oˆ ve, Yuˬ leh caˇ-oˆ. Chi lehˬ ngaˬ ve awˬ to yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Hkawˉ htaꞈ htawˇ yawˇ yuˬ leh bon htaꞈ chiˇ mvuh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hui htaꞈ piˇ leh k'oˆ ve, Nawˬ hui hk'a peu-eˬ chi htaꞈ dawˬ-oꞈ. Awˬ lawn k'o, chi lehˬ ka tiꞈ shaˉ caˇ htaꞈ caˉ daꞈ ve ngaˬ ve awˬ suhˍ yoˬ. Venˇbaˆ hpehˇ hk'a tuˬ chaw maˇ maˇ awˬ pon ngaˬ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngeuˍ pfuhˍ ve yoˬ. Nawˬ hui htaꞈ ngaˬ k'oˆ laˇ ve, ngaˬ Awˬ pa ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo nawˬ hui geh teˇ geh a pehˉ meuˇ g'uiˬ awˬ suhˉ htaꞈ ngaˬ g'a dawˬ tuˬ ve awˬ nyi hk'a gaˬ, ngaˬ a pehˉ meuˇ g'uiˬ htaꞈ maˇ k'awꞈ dawˬ-oꞈ tehꞈ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Teˇ geh hkaoˍmonˇ leh pehˉ meuˇ g'uiˬ k'o teˇ geh bon chiˇ ma. A pehˉ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e htaˇ, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ ga maˇ g'a ve htaꞈ nawˬ mawˬ ve pa taw, nawˬ haꞈ pehnˇ ve awˬ bon awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ g'a naˬ g'a gawˬ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ to awˬ hk'aw lo hkanˍ yuˬ hkanˍ hpfuhˇ hkanˍ suh laˇ ve pa taw, yaꞈ nyi Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ ponˬ ve hpehˇ ve awˬ bon k'awꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ te yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ shaˍ htaꞈ ngaˬ hui caˇ htaˇ Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ bon nawˬ ve kanˇ paˆ peuˬ mawˬ laˇ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ htaꞈ ngaˬ hui dawˬ htaˇ Awˬ pa G'uiˬsha, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui venˇbaˆ htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhꞈ kehˬ laˇ. Nawˬ te laˇ peuˬ ve awˬ ceuˬ kanˇ paˆ chi htaꞈ ngaˬ hui mawˬ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ hui ve nyi ma yehˬ miˉ htaꞈ paw laˇ. Awˬ bon jaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ awˬ to taˇ laˇ ve htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui ponˬ ve hpehˇ htaꞈ g'a ve, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Teˇ kuiˬ hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ ve htaꞈ ngaˬ hui pehˬ laˇ tuˬ yoˬ. chehˇ paˍ teˇ htaˇ, miˬguiˬ mvuhˇ naw naˬ hoꞈ hpehꞈ hk'a, tuꞈ hpu hk'aw yawˇ htaꞈ tuˬ piˇ htaˇ, dawˇ law kuiˬ maˇ cawˬ lawˬ. Shehˆ nyi geh leh yawˇ k'awꞈ te tuˬ laˇ. Suhˍ jawˇmawˇ htaꞈ g'a shehˍ hpaˇ G'uiˬsha yoˬ. Yonˍ ve chaw co co a shaꞈ g'a te, Yeˍsuˆ k'awꞈ te tuˬ laˇ peuˬ. Yonˍ ve chaw co co a shaꞈ g'a te, Yeˍsuˆ k'awꞈ te tuˬ laˇ peuˬ. Hkaoˍmonˇ leh suhˍ piˇ g'uiˬ htaˇ g'a kuiˬ g'a cawˬ leh maˇ g'a shiˍ ve chaw teˇ g'aˇ cawˬ laˇ shehˍ chi maˍ laˇ hpehꞈ ve. G'a peuˬ law k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'oˆ ve hk'e caˇ leh dawˬ ve teˇ pawˆ lehˬ, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo caˇ leh dawˬ k'oˆ ve hk'e, teˇ hkui nyi ma hk'aw bon lawˬ leh teˇ geh caˇ leh dawˬ-a veuˬ. Chi hk'e haꞈ pehnˇ ve hpu taˇ htaꞈ shaw tuˬ yoˬ. Awˬ ve dawˇ haˍ tuˬ k'a muiˬ hkawˇ k'a peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ hui tawˆ e leh Shaˍlonˍ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve hk'e k'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 355 htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh k'a chi ma. Awˬ pa G'uiˬsha ve haꞈ ve pehnˇ ve, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ laꞈ ka hk'oˆ lo htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon awˬ shinˉ, Awˬ ha hpu awˬ hk'aw cawˇ daꞈ hui daꞈ leh awˬ chawˇ mui daꞈ ve, shehˍ g'aˇ teˇ G'uiˬsha awˬ hk'aw cawˬ ve dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le hk'oˆ chi teˇ hkui taˍ taˍ leh co co gaˬ la piˇ-oˆ.